สวัสดีค่ะฉันชื่อเมธาวดีค่ะมาจากอเมริกาอยู่3360ค่ะบ้านอยู่จังหวัดแพร่ค่ะวันนี้อยากพูดเกี่ยวกับสงกรานต์ที่ประเทศไทยสงกรานต์เป็นปีใหม่ค่ะที่นี่เล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่เลยคิดว่าเป็นสนุกที่สุดสงกรานต์เล่นน้ำกับเพื่อนเลยทุกคนชอบเล่นน้ำเด็กๆเล่นน้ำคนเกย์เล่นน้ำเลยเปลี่ยนทุกทั้งวันแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามีอากาศร้อนแล้วก็เป็นเย็นมาเมืองไทยเล่นน้ำ Hi, my name is Megan and I am from the US. I am living in District 3360 in Phrae Province. Today I would like to talk about Songkran. Songkran is the Thai New Year celebration and it is very fun. This year I played Songkran in Chiang Mai, which I think is the best. Everyone likes to play Songkran. There are little kids and old people, but everyone throws water and it is a lot of fun. So this year, come to Thailand and play Songkran. สวัสดีค่ะชื่อลูกจันทร์อายุ18แล้วมาจากเบลเยียมฉันเป็นนักเรียนที่ประเทศไทย8 เดือนแล้วที่นี่ชอบมาก Amazing Thailand คนไทยใจดีมากยิ้มทุกเวลาชอบอาหารไทยด้วยส้มตำอร่อยที่สุดประเพณีลอยกระทงฉันไปลอยกระทงที่แม่น้ำสวยมากกระทงมีทุกยันมีไฟเยอะขอบคุณค่ะ Mon nom Thaï c'est Luc Chan, je viens de Belgique. J'ai 18 ans déjà. Je suis exchange student en Thaïlande depuis 8 mois. Donc j'adore la Thaïlande, c'est magnifique. Les gens sont hyper sympas. Ils viennent vers toi pour te parler comment ça va, comment tu t'appelles, etc. Donc ils sourient tout le temps. Amazing Thailand. J'adore la nourriture ici aussi. C'est très différent, c'est épicé. Et my favorite food is som tam. Donc c'est une salade épicée, etc. Donc je vais vous parler du Lokatom Festival. C'est une célébration très connue en Thaïlande qu'ils font chaque année. Donc ils posent des Katom Festival dans les rivières avec des bougies et des fleurs. Ils veulent respecter les dieux dans les eaux. Puisque les eaux sont très sacrées en Thaïlande. Et c'est aussi pour oublier tout ce que tu as fait de mal avant. Donc voilà, tes péchés. Et donc venez tous ici, c'est magnifique et ça devient de plus en plus beau. Merci, au revoir. สวัสดีครับทุกคนผมชื่อเฮราร์โดมาจากเม็กซิโกครับอายุ19 ปีแล้วผมนักเรียนเลเปียนที่นี่ที่ประเทศไทย District 3360ก็ผมชอบที่นี่ประเทศไทยเพราะว่ามีคนน่ารักมากทุกครั้งก็มีอันนี้สวยมากฟันสวยแล้วก็อาหารอร่อยมาก Celebration สนุกดีทุกที่สวยมากสาวสวยดีชอบla Songkran Festivalอยู่ซื้อผงชีน้ำเอาซื้อกวดแล้วก็มีน้ำสนุกดีชอบ Buenos días tengan todos ustedes, mi nombre es Gerardo, yo soy de México y tengo 19 años. Soy intercambista aquí en Tailandia, en el distrito 3360 y estoy aquí muy feliz porque tengo para comer alimentos, platillos muy deliciosos, muy sabrosos. Hay gente muy sonriente, muy amable, bondadosa y siempre dispuesta a ayudarte. Hay celebraciones muy divertidas
muy divertidas, me gustan. Lugares muy hermosos y unas mujeres también muy hermosas. Hace poco fue el Songkran Festival. Es el Año Nuevo tailandés. Es donde la gente va a las calles y se empieza a mojar. Compra pistolas de agua. Las compra, pues tamaño o muy grandes. También compra cubetas y se empiezan a mojar. Todo es muy divertido. Me encantó este festival. Creo que es de los mejores que he pasado en mi vida. Sí. Bueno, y yo con esto digo, si buscan una experiencia nueva, buscan retos, buscan vivir, yo recomiendo desde el fondo de mi corazón que vengan aquí a este hermoso país. Okay. Muchas gracias. สวัสดีค่ะฉันชื่อแกเบรียลค่ะฉันเป็นนักเรียนเล็กเรียนมาจากบราซิลที่เมืองไทยอยู่ที่ District 3360แล้วที่บราซิลอยู่ที่ District 4430วันนี้ฉันมาพูดเกี่ยวกับชีวิตของฉันที่เมืองไทยตรงนี้จะไม่มีความยากและความท้าทายแต่มากกว่ามีเยอะเพราะว่าวัฒนธรรมไทยเป็นแตกต่างที่แบบวัฒนธรรมบราซิลวัฒนธรรมของฉันที่ประเทศของฉันแค่ฉันไม่เคยเรียนรู้แบบตรงนี้แล้วไม่เคยมีความสุขแบบตรงนี้ด้วยแล้วเพราะว่าวัฒนธรรมไทยเป็นน่าสนใจมากอาหารคนโกดที่แบบวาดชายหาดที่สวยมากด้วยแล้วตรงนี้ฉันมีความสุขมากที่เมืองไทยขอบคุณค่ะ Olá, meu nome é Gabriele, eu sou intercambista da Tailândia, eu já estou aqui fazem 8 meses e hoje vim falar um pouquinho sobre a minha vida de intercambista aqui na Tailândia. E bom, antes eu tinha muito desafio, foi muito difícil porque a cultura é muito diferente, mas ao mesmo tempo é muito interessante, é tudo maravilhoso, eu gosto muito da comida, das pessoas, do estilo de vida deles aqui, o jeito que eles apreciam e acreditam na religião deles, o jeito que eles acreditam que viver, do jeito que eles vivem essa vida tranquila, é muito bom também. E hoje em dia a Tailândia é minha segunda casa, é o lugar que eu amo, é meu segundo Brasil. E bom, eu estou muito feliz aqui e eu estou no distrito 3360 aqui, sou do distrito 4430 no Brasil e é isso. Obrigada. สวัสดีครับผมชื่ออารันผมมาจากไต้หวันผมอายุ18ปีผมเป็นนักเรียนได้เปลี่ยนของโรตารี่อยู่ที่3360จังหวัดพิษณุโลกใช่คนไทยใจดีมากๆใช่สาวๆก็สวยมากๆใช่อาหารอร่อยมาเมืองไทยต้องกินส้มตำเปรี้ยวๆหวานๆก็เผ็ดๆอร่อยแล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวมะม่วงใช่เมืองไทยมีหลายที่ไปเที่ยวสนุกใช่มาเมืองไทยนะใช่ขอบคุณครับ大家好我叫阿兰对我来自台湾在泰国3360对在那个红柿落是然后泰国人很好相处，就是都很善良，对，然后女生也很漂亮这样子，对。那泰国的食物也很好吃，来泰国要吃一个叫宋达，对，它有点酸，然后甜辣的，很好吃。然后还有就是靠鸟母饼是糯米饭，然后还有猪肉这样子，很好吃，对。那泰国这边也很多地方可以玩，是都海边啊、山上啊，还有他们最著名的就是佛教嘛，很多寺庙可以去
去拜访这样子。对，那泰国真的很棒，是一个很棒的国家。那欢迎大家真的要来泰国走一趟，试试，谢谢大家。 สวัสดีค่ะดิฉันเชลลักษกามาเมืองไทยเป็นนักเรียนเล็กเรียนก่อนลอกตาลีที่เมืองไทยมีวัฒนธรรมเยอะมากคนไทยชอบสอนฝรั่งพูดภาษาไทยแล้วก็ไปโรงเรียนสนุกมากเพราะว่ามีเพื่อนเยอะมากฉันเรียนลำไทยแล้วก็วาดรูปสวยที่ฉันไม่เคยทำมาก่อนเพื่อนที่โรงเรียนเป็นมิตรกับฉันมากเมืองไทยสวยมากชอบมากชอบคนไทยชอบวัฒนธรรมชอบอาหารไทยอร่อยมากขอบคุณมาก Hola, soy Roxana, soy estudiante de intercambio en Tailandia. En Tailandia hay muchas cosas que aprender de la cultura y ir a la escuela es un lugar muy divertido, lo que a veces algunos estudiantes de intercambio no piensan, pero ir a la escuela en Tailandia es tener que usar un uniforme, seguir las reglas, pero también es hacer amigos. Cuando vas a la escuela aquí en Tailandia tenemos que aprender sobre arte, sobre bailar y aquí la gente es muy amable, todos son muy cariñosos. No son como en México, pero al mismo tiempo son gente muy amable y la verdad es que me gusta mucho Tailandia. Muchas gracias. สวัสดีครับชื่อทิโมครับอายุ17 ปีครับเป็นคนฝรั่งเศสนักเรียนที่ประเทศไทยอยากคุยเมื่อไรอยู่ที่นี่ไปเที่ยวที่ประเทศไทยมีภาษาไทยครับภาษาไทยจบมากมีคิดว่าสวยมากครับทีแรกก็เขียนแล้วก็ฟังจบจังเลยนะครับก็ทีแรกก็ไงพูดนิดนึงได้แล้วก็คนใจดีมากนะครับเพราะว่าบอกถ้าคุยนิดนึงก็คนบอกว่าโอ้พูดภาษาไทยเก่งนะโอ้ทำยังไงแล้วก็ใจอันนี้ใช้เยอะเพราะว่าคนไทยเมื่อไรพูดใช้ใจก็ภูมิใจดีใจใจสบายรู้ใจเสียใช้ใจนะพูดกับใจนะครับแล้วก็เขียนอันนี้ยากแล้วก็ชอบเพราะไม่เหมือนกันเลยก็พูดไม่เหมือนกันเลยด้วยนะครับเป็นเอเชียเป็นประเทศไทยอันเดียวแล้วก็ทิโมตัวนี้ได้นิดนึงแต่สนุกสนานครับแล้วก็ชอบมากครับอะไรอีกภาษาไทยชอบพูดภาษาไทยมีเพื่อนที่นี่ก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพูดภาษาไทยแล้วก็เข้าใจได้นะก็ปกติใช้ภาษาไทยแล้วก็คนไทยดีใจมากก็มีความสุขแล้วก็ยินเยอะก็ทุกคนไทยยินเยอะครับอันนี้คิดว่าสนุกสนานที่ประเทศไทยครับมาเที่ยวเนี่ยดีก็มาเที่ยวดิสตริก3360นะ Bonjour, je m'appelle Timon, j'ai 17 ans, je suis français et je suis étudiant d'échange en Thaïlande. Donc ici, je suis venu pour voyager, j'habite dans le nord de la Thaïlande, dans une petite ville, mais j'aime quand même beaucoup là-bas. Je vais parler à propos de la langue, parce que du coup, si vous êtes en Thaïlande, vous allez parler le thaï. Et franchement, j'aime énormément le thaï. Déjà, c'était une des raisons pour lesquelles je suis venu ici. En plus, je trouve que c'est une langue très très belle. Et c'est une langue que vous allez parler qu'en Thaïlande, du coup ça fera de vous ça fera une certaine originalité chez vous. À propos de l'écriture, je trouve ça extrêmement beau.
mais c'est assez compliqué à apprendre. Mais de toute façon, ne vous inquiétez pas si vous parlez juste un tout petit peu. Les gens ici ils sont adorables et ils vont vous dire que si vous parlez un tout petit peu, c'est déjà excellent. Et ils vont dire que ce sont des gens, on dit ici, qui ont le cœur bien. Et on utilise beaucoup le cœur pour parler. Donc on a le cœur qui va pas bien, ou alors on a le bon cœur, ou alors on a le cœur cassé, ou autre expression avec le cœur. Du coup, c'est vraiment une expression des sentiments. C'est vraiment une belle langue. Et après, à propos de l'écriture, ça aussi c'est compliqué, c'est comme la lecture, je pense, ça vient avec. Mais on parle très rapidement, je pense. Et par exemple, je parle avec un ami qui lui ne peut pas parler anglais, et on se comprend parfaitement, on se comprend très bien en thaï. Et même dans la vie courante, vous pouvez très bien vous en sortir, je pense que c'est super intéressant. Voilà, venez juste voyager ici, dans le nord de la Thaïlande, même si je suis ici dans le sud. Et dans le district 3306.